Belai kamai marugo, bai media fan dong bo ang kata hamya faro, ang area ni koroksa pastor bisa dia ang ni oban, sini omo cisuku bar, sini o banik sengkak lagi bisio sengkaknya kami bongo, kula sengje pro sengko, awas sikon sakana sengseng mani tinggu tabuk, tanai bisi itu seng, coronavirus mani bagai sengklai malia. Aboni di sini sekarang lepas kering mah tongpana sekarang kan kai sentam ni bagai banyak no kalau mana sini nahar mentam atau kai asal sini bos honggo eksomo yo bisnis kanya ni jaga robo mantok ya pas bisnis kanya ni ringan tu yo bos itu kai senjokon Jisona yasak mani puri mani puro sing aste sing Kristen Thomas sing kotong kaino pore sing wan suka sing kaisa ese Christmas no nasiki Jisu Kristo je tangai bugra Jisu asal mani abono rik sawi ba abono bolok khai sing kaisa Christmas bani khanya hai sing bides bae khumlung area ni borok Christian dok sing wan suklai sing kok chamai kai aja go sin nahar mung kai Christmas bani go hangkai joto program dok toman hangkai sudah Kristus logoi resap mu masamu tok tong thamu bori lai mu ama hai tong nai ni sing salai kya hangka aboni bising tei tahu buk ka thalai mani mal lai mani abda ka sha fellowship samas ni borok bai ba society bai sing thang phai bising mare malai mani jaga abu ko kaisa ka hamung nai ni sing abani no sing salai kya Awani bising tei bani bising tei sini bosong borok halnani sengani mani paike halnai baike tam khalanya abro boskreng tei amake nahar nu wan subai seni bani no jengman kintu nasing naika seng jisuku bar khaimani ulo kabang ma bani go phaye banya thuna phaye rok baksa loss nei botong lab nei botong kamake borok sak na experience nei baksa business khanya gerengam ti bo mi thangmani seni kawan bagai oma hai panik songjaman ingkai sini bagai kaham kang konya mo sungo ese khumlung area ni khoroksa pastor hijaban konya mo sungo syarat diplani borok norok khaibedi je jora manai rok norok khaigi sini dalau hanuman ja khaibedi dai khala mo sungai rok khaigi sing norno khabai dam sungo khaka hamya phoro khaigi sing sini o manik no nai thokai taklai bisibo 2021 ni bising dau bani no bo sing successful khanya bagai jotona ini sing thanai bisirago sing je khlaima haikeno sing mela khumlung amsani joto mothana hanjo tongnai kristona hanjo tongnai rok joto mothal sing midugoi je mela khaimani abo takle bo sing khanya thang tomo boskan December mas ni 8 9 10 o 3 din sing mela khlanya sing takle beke sing oro no kha sing benor no khana oro 19 bar sing mela khlaimani sino khumlung baptist association andro tahu je mota tongro taimani hepan tahu sung association robe sung thane bosor sini association asa yo hai ka sung register rungo gobeni hepan abon se sekang kangke sung alo khumlung baptist pastor sardan tongoni abon sung tahu thane bosor sung o amsani jo to motharo sung obo association phajai sina ni sung khlai tahu ke association robe sung tahu khaya thangni tongta hepan obong ke agi sung no khlai phimani ba o local motharo khai phimani tahu sung sung 19 bar khaya thangni tong sini lokal sasini amoi sengoro jisunu mai tahu ang konya nai masu obose sengoro khatung khaja kai joto o tini nai tongnai sara tilpani even sara hani sini hayung ni joto borro o melo khatung khaja ke phai oro hokom do ke singala no masang mabu yang punya konye oro sinoro phai naroi kaham haya ke sini indimi kogrok sapane sini lokal gana gini joto sas tongani sini presbyterian pantu Catholic pantu believer sas pantu oro joto kai tino suri tongnai rok borok no khai jaga ni je okra rok khai ke amno tui je biblical no tui je kaham ke saimanai rok borno oro kai tino kogrok sapainai ambo yang koinai o amsani joto lukorok no joto takokte buku suno khai o mela no jate khatung khaja bai hamjak laima bai nakal laima bai sung kathai tonglai ma bai o mela no naithok ke slamui jari ti sana yang koinai oro joto ban yak khai tongnai rok noro buskang ni tini ni simi buskang December mas ni 6 ni bisingo noro agi rogo je dugano thangai ba je jagon noro form rok mano
aro nakhari nor phone rok thela phayakoi o mela ni stono bukung khaina bagi ang joto sini gana gini joto amsoyo tongnai agiro je phai tongnai bisam gondo phan tung mandai phanu hutung aing boroka thal aing hejamara hasal ni even aing komolpur ni sunu sinor ব্যবসা khaina rok phai agiro ya wa kinang joto bian bani khaina no koine nor phai tini ni simi November ni 6 tarik ni bisingo agiro nor je jaga manai tongo khapangni jewelers sini form available nai ta kaisang ke sini KBA office association office o duite jaga nor form phungni simi sarik sanja jora nor je kono time phai nor form ta phepidi ila phai nong stone booking phepidi abunu koinai sini stone ni rating ke oba haingai taklai e ri bai juta kai bongni 1200 songnai engkai samung rok ngkai 1100 tai stationary tabu koina kandi phanai rok khai kaba juri mala phanai rok borok ngkai 1000 ni ke form ni registration fee form lang pro norok 200 টাকা nangai ko ba ke sini form ni dai dukan ni store fee rok ke oba haingai mai amoi nang koinai hari sung jotono khatung khajak pai oba ke no sini mela no jisu kristo asai mano tui sungje mela khai mani oboni ni ani jotoni mela to je kono society haike je kono borok jotoni ba ni mela abo khatung khajak sung tong mani bisin o mela no sari disalaya hanya euro pai to hanya yang hambar ne si mede friends rok no ni bisin tui jate je nai tong ne rok bong ni bisin tui jate oba haike phai bong ni bisin tui te phumu jate no khatung khajak ma haike phai bong na hambari ko pai proti boso no si mede friends rok suno oba haike sara tilbo even sara prithibo no ni bisin tui borok nugui sin mela no sari tong oba kino takle no no sari na hini ang asa khayo kai to nong ni saka ba khamari khaitun sini saka ba khamari khaitun o amjai kasang ke sungte o bus kamo sini langma tongsa sung sakili oba kite mela khlai na tongni ani ko korno mukha ka khamai